Mga ka-Jollibee, maruya or sinaput sa Bicol. Luto na. Hello mga ka-Jollibee, magmerienda kita. Kasama ko si Mother. Hi Mother. Sinaput. Kaon na hamasin sinaput and kape. Kape, oh. Diyan na. Kaon na ma. Mapasuon. Yan. Ini kasiram. Marandal. Malagmo. Kasiram. Maragmoan ha. Marandal na ka mo. Sinapot. Or maruya. Ano pa yung iba na gawis ni? Napot lang. Napot lang? Maruya. Binarangday. Iba may ito, kamote. Kamote ito. Ay, sinapot talaga. May kape ha. Masalamat na yung kay Kun. May unsing mantikilya. Ino talaga, natural. Ram? Babaya? Magmerendal naman kamo sinapot. Babay na sana. Thank you mga ka-Jollibee. Merienda na po kayo. Love you all. Naligo. Bye-bye.